O, dyma fo, loch. Ti'n iawn? O'n i'n dechrau poeni bod chdi'n mynd i ddod. Ti'n oce? Like never. Ers pryd ti wedi bod yn golffio? O'n i'n golffio lot pan o'n i'n ogyn bach, a wedyn nes i stopio. Fatha pan o'n i'n chwarae ffwtbol full time, nes i'n rili mynd llawer. Which is surprising, cos dyna beth maen nhw'n neud am fwyaf. Ie. Ond dwi'n mynd hanner gyn gymaint o yna, be o'n i. Ond dwi'n mynd i ddechrau eto, dwi'n meddwl. Pan oeddwn ni'n trio meddwl am ffordd o wneud y sgwrs yma, un syniad o gynna i oedd mynd â ci am dro. Oeddech chdi'n dweud bod chdi ofn cwn? Do, terrified. Ddim yn agos at dim un ci. Waw, Dim rili mae'n ddrwg. impressive. Dim rili Chwarae ddrwg. teg i chdi. Faint wyt ti yn enjoyo dy bêl-droed ar hyn o bryd? Achos gyn rhywun sy'n gwylio, mae'n dod drosodd fel bod chdi'n mwynhau. Ynddo, obviously, dwi'n mwynhau bod adra chwarae. Dwi wedi arfer bod i ffwrdd o bob nos, so mae'n neis fatha teulu gyda di gwatio fi'n aml a pobl yn Caernarfon. O'n i bod tromd yn dol i Caernarfon i watio games pan o'n i adra, so i fod y chwarae nhw yn dyma'n deimlad da. Os i cefnogwr gorau yn y lig o bellfor, mae pob yn gwybod hynna. Unwaith mae'n cymryd chdi fewn, you're one of them. So, yn amlwg, ti'n sôn am y ffaith bod chdi wedi bod i ffwrdd yn chwarae. Ti wedi chwarae llawn amser ar un o'r lefelau ucha. Sut wyt ti'n edrych yn ôl ar y cyfnod yna? I fod yn onest, dwi'n rili meddwl gorfod amdano fo, ond oedd o'n experience unbelievable, ne? Fatha clwb eitha Portsmouth, 20,000 bob wsos. Siarad amdano fo, rili, mae'n neud chdi sylwi be o'n i'n neud. Os ydw i methu rhywbeth chwarae o flaen, 20,000 ydy'r beth dwi'n methu mwyaf. Mae pob meddwl bod professional players living the dream, so ni'n dweud bod mae'n lot tu ôl i hynna, di pobl ni'n weld, ond o'n i yn enjoyo. Obviously, ffwtbol di'r unig beth dwi wedi gwneud ys dwi'n ogyn bach, so o'n i yn enjoyo fod yn professional, ond fatha dwi'n cofio nath Caernarfon chwarae yn y final i fynd i Europe, ac o'n i'n gwachad y gem yna, ni fatha reit jealous bod fi ddim yn chwarae. So o'n i fatha, o'n i'n enjoyo bod yn professional, ond o'na rhywbeth bob tro isio. Eisiau tynnu chdi nôl. Os na unrhyw ddyfaru yna o gwbl? Na. Na, dwi'n meddwl. Ar eswm eisiau adra, dwi'n ddyfaru. Dwi'n ddyfaru dod adra. Wyt ti'n fodlon rhannu chydig bach o pam nes ti'n neud y penderfyniad yna? Ynddo, nath hogan bach chwaer fi gath i terminal tumour. So, unwaith glwys i hwnna, o'n i jyst eisiau dod adra at teulu a plant fi fy hun, achos pan ti'n clywed bethau fel la, tos am byd mwy pwysig na teulu. So, todd nath ffwtbol just cymryd back seat kind of thing. Ac dwi'n meddwl, am bod fi wedi bod adra wedyn am mor hir, to'n i byth eisiau mynd yn dol wedyn a gadael pob arall. So, mae pêl-droed yn mynd i bod yn distraction pan ti ar y cae, ti'n meddwl am ddim byd arall bod chwarae. So ti gael fatha brec o beth sy'n mynd ymlaen, ond ar ôl hynna wedyn, unwaith mae gêm di gorffan, yr unig lle ti bod wedyn ydi efo teulu. Dwi'n gwybod na chwarae'n broffesiynol hefo Swindon oedd ati pan gafoch chi y newyddion erchyll yma fel teulu am sefyllfania. Mae Swindon mor bell o Sir Fôn yn dydy? Yndi. 4 awr annar. Wedyn, fysa fo heb di fo'n bosib gael yr amser off. A o'n i isio i fi gael gwario fania. Unwaith ges i'r bad news, o'n i'r unig beth o'n i eisiau gwneud oedd dod atros at y we. So. Mae iechyd meddwl yn amlwg yn rhywbeth sy'n cael ei trafod fwy ac yn fwy. Wyt ti'n teimlo bod hwnna'n rhywbeth ti'n trio prosesu a delio efo fo? Dwi'n meddwl bod fi wedi dweud gwir, ond dwi'n meddwl bod fi'n sbio nhw fatha mwy am chwaer fi, na, achos obviously he's di gael y full whack sort of thing. So dwi jyst di bod yna iddo hi pan mae hi isio. Ie. Ond ti'n teimlo fatha i chdi yn bersonol bod yna le weithiau lle ti jyst eisiau gael hynna allan ac alla lle ti'n gael hynny allan ydi ar y cae pêl-droed? Ie. Dwi'n definitely eisiau cae pêl-droed gan allan weithiau da. Pa mor allweddol ti'n meddwl ydi rôl Hyw fel rheolwr? Mae Hyw wedi bod yn gret efo fi. Mae wedi helpu fi lot i ddweud gwir, ac oedd
oedd o'n un o heina oedd yn ffonio yn gofyn sydd o'n i, a mae dal i wneud wan. Achos, dwi'n medru bod ni'n gwirion weithiau. Ond, mae o'n ffonio fi'n aml ac yn gofyn sydd ydw i, a dim un oedd i siarad am ffwtbol, mae o jyst yna i siarad am sydd ydw i, efo beth di'n mynd ymlaen, a sydd ydw i day to day kind of thing. So i fi, mae di bod yn dda iawn efo fi. Dwi yn meddwl os ti ddim yn gweithio allan ar y cae pêl-droed am sbel, sa'ch chdi'n iawn yn golffio, sa'ch chdi'n oce, chwarae teg. Impressive iawn, chwarae teg. Wyt ti'n gallu gweld dy hun allan cael dy dynnu tuag at pêl-droed llawn amser? Os dwi'n mynd gorau symud rhy bell i ffwrdd o'r teulu, fyswn i yn cysidro os fes yna rhywbeth yn dod, ond swn i'n dweud bod fi'n disgwyl o kind of thing, fatha dwi reit hapus a dwi di acceptio fan lle ydw i a dwi'n enjoyo fo, so, ond, never say never, fatha ma'n dweud. Os wyt ti'n edrych yn ôl ar y 2-3 blynedd dwytha, be wyt ti wedi dysgu ar cyfnod yna? Sut mae wedi newid y ffordd ti'n edrych ar bywyd Dion Donohue? Swn i'n dweud bod mae jyst ei bob dim i fewn i bersbectif, fatha chi'n dweud gyna. Sa'n pwynt poeni am bethau gwirion, pan mae rhywbeth fel yn digwydd i chdi, sa'n byd arall yn bwysig, really. A mae di neud fi, os rhywbeth mae di neud fi sylwi na rownd teulu ti isio bod, mwy na da chi'n wybod weithiau. So, yeah, that's it. Swn i'n dweud. Ti'n teimlo fel bod fi eisiau rhoi hug mas yn dwi'n cael? Diolch am ddod yma. Dwi dal heb gael gwers gen ti, actually. Fe rhaid i chdi ddangos i fi wan sut mae'n neud, bydd. Spot on. Right-handed ydych chi, ia? Gwyn i weld wan. Reit, gael fi'n dod ffog. Ie? Ie? Ie. O. Hwna'n iawn, straight. Mae'n dal i fynd. Dweud gwir wan, diwn yn ofnadwy. Mae'n iawn. Okay, I'll leave it to the pros, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr iawn.